Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа рынагӡашьа аилкаара иазкыз аилатәара мҩаԥысит. Иҵит 30 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа руалԥшьа қәҿиарала инарыгӡоижьҭеи. Маиҟәаԥ имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аицлабрақәа рҿы иҽаликааит Гәдоуҭатәи аспорт школ ааӡамҭа Инар Кетиа. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аԥҵоижьҭеи 30 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматеатр ахыбраҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа, аветеранцәа, амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа амилаҭ шәарҭадареи атәылауаа рзинқәеи рхақәиҭреи рыхьчара есыҽны знапы алаку роуп. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анеилашуаз аамҭазы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә хеилак ашьаҭала иаԥҵан Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Иара иахьагьы, усҟан еиԥш, аусура ҭакԥхықәрала азнеира шхымԥадатәиу дазааҭгылеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут. Национальная безопасность Республики Абхазия, права и свободы её граждан являются предметом ежедневной и неустанной работы. В нынешнее время предъявляет повышенные требования по внедрению новых, более усовершенствованных подходов к методам обеспечения национальной безопасности. В связи с чем сотрудникам службы необходимо продолжить максимальные усилия по противодействию спецслужбам НАТО и Грузии. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба даԥхьеит Аслан Бжьаниа аколлектив рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәалара шәҟәы. Хаҭала иаргьы ирыдиныҳәалеит риубилеи. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, хымԥада шәара шәнапы злаку аус, ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны иазԥхьагәаҭоу аусқәа иреиуоуп. Шәара шәԥышәа, шәдырра, шәыԥсҭазаара зегьы ззыжәго шәҳәынҭқарра амаҵ ауроуп. Сара агәра ганы сыҟоуп уи алҵшәа бзиа шанаҭогьы. Акыр иаԥсоу Роберт Витали-иԥа, акыр иаԥсоу аколлегацәа. Сара иахьа напынҵа сымоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ари аныҳәа иадҳәало ашәҟәы, адныҳәаларатә шәҟәы шәзааишьҭит, алшара сышәҭозар, сазааҭгылоит. Уважаемые сотрудники и ветераны Службы государственной безопасности, поздравляю вас с 30-летним юбилеем образования Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Созданная в суровое военное время, служба с честью и достоинством выполняла возложенные руководством страны задачи. Сегодня ваша деятельность, направленная на обеспечение безопасности государства, позволяет гражданам и гостям республики чувствовать себя защищёнными. Профессионализм, стойкость, личное мужество — это те качества, без которых невозможна работа в органах государственной безопасности. Героические страницы истории ведомства и его сотрудников являются примером для молодых кадров сегодня. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаҩит ашәарҭадаратә маҵзура асимволика аԥҵаразы. Амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рзанааҭ ныҳәа рыдныҳәало иазгәарҭон атәыла амилаҭтә интересқәа рыхьчараҟны дара рҭакԥхықәра шыҳараку. Агәра ганы ишыҟоу рзанааҭ зыҟаҵара ҳараки рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи ишрылдыршо, аԥхьаҟагьы ҳтәыла аҿиареи арӷәӷәареи рзы рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рынагӡара. Аиубилеи азгәаҭараҿ аҿар рыхьӡала ажәа иман аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩы Сабри Аӷба. Раԥхьа инаргыланы иахьатәи аныҳәамш рыдысныҳәалар сҭахуп аветеранцәа. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, шәара ишәылшеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргылоз ахҭысқәа раԥыхра. Уи иаҿырԥштәуп 1992–1993 шықәсқәа рзы имҩаԥысуаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уи ҳара аҿар ҳзы иҿырԥшыгоуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳара ҳҿаԥхьа ишьҭоуп иахьатәи амш азы адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рылкаа ҟаҵаны, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭара иҭазыргыло ахҭысқәа реиԥырҟьара. Ҳара иаҳгәалԥшьоуп аҵарадырреи аҟазареи рыдагьы ҳамчи ҳалшареи еидкыланы аҳәынҭқарра арӷәӷәаразы ишьақәгәыҭоу аусқәа рыҟаҵара. Аныҳәа аҳаҭыр азы зусураҿы зҽалызкааз ирыхҵан ачынқәа, агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә хыркәшан аконцерт ала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа риубилеи рыдиныҳәалеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз ҳтәылаҿы иаԥҵаз ашәарҭадаратә еиҿкаара аҭоурых акырӡа ахыҵуеит. Иагьаҵанакуеит еиуеиԥшым аамҭақәа ҳазхыҽхәаша еиԥш илахь еиқәҵагоугьы. Аха ииасит аамҭақәа аԥсуа интеллигенциа иналукааша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа арепрессиақәа ианрықәдыршәоз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы еиԥш иара иахьагьы ашәарҭадаратә маҵзура аветеранцәеи ҿыц еиҵагылаз амаҵзура аусзуҩцәеи рылшо зегь ҟарҵоит аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчаразы. Агәра ганы сыҟоуп, амаҵзура аусзуҩцәеи ишәымоу аԥышәа дуи азыҟаҵара ҳараки шәхы иархәаны шәҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара шшәылшо азы. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара ӷәӷәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа риубилеи рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаԥҵаз аҳәынҭқарратә шәарҭадара усбарҭақәа ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчара иазку аусқәа нарыгӡоит. Шәара шәҩызцәа аӡәырҩы ҳаԥсадгьыл ахьчараан иҭахеит. Урҭ ҳгәалашәара лаша аҟны иҟазаауеит хашҭра рықәымкәа. Шәара шәыԥсҭазаара аԥсадгьыл амаҵ аура иазкуп. Шәнапы иану амаҵура хыԥхьаӡара рацәала ашәарҭара ацуп. Убри аҟнытә ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара, агәабзиара, ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аиубилеи инамаданы амаҵзура анапхгара рнапынҵала аветеранцәа дрыдныҳәаланы аҳамҭақәа риҭеит аполковник Витали Бганба. Иара аветеранцәа рнапаҿы ириҭеит ашәарҭадаратә маҵзура аҟны аус шыруаз атәы уеилзыркаауа адырга ҷыдақәа. Иара убасгьы амаҵзура ҷыда еиҿкаауеижьҭеи 30 шықәса аҵра иазкны иҭыжьыз ашәҟәы ҳамҭас ириҭеит. Витали Бганба ицәажәараҿы дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ашьақәгылашьа, аҿиашьа аҭоурых. 4 декабрь 1992 шықәсазы реиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Арӡынба иқәҵарала иҟаҵан указ, абри Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура хатәны ишьақәгыланы, убысҟан амза 4 декабрь азы ирыдыркылеит абри ақәҵара. Уанӡа абри аибашьра иалагаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, маи амзазы КГБ ҳәа иҳамаз, Советский Союз анеилаҳа, КГБ-гьы еиларыжьит, иалаган, ирҭахугьы ҟарҵо ианалага, ара иахагылаз усгьы ақырҭцәа ракәын, ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Григорьевич ақәҵара ҟаиҵеит, абри КГБ расформировать азиуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа рынагӡашьа иазкыз аилатәара мҩаԥысит. Уи мҩаԥигеит Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Есымчыбжьатәи асоциал-економикатә ҿиара алацәажәара иазкыз аилатәара аарту Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба дрызҿлымҳан ҳтәыла аиҳабыра рҿаԥхьа Аслан Бжьаниа иқәиргылахьаз азҵаарақәа рҭак. Раԥхьа излацәажәаз афымцалашара ахархәареи уи аҭагылазаашьеи роуп. По поручению президента проводим еженедельное совещание с руководством правительства по актуальным вопросам. И, наверное, самый главный вопрос, самый актуальный, это вопрос, связанный с энергетикой. Зураб Сергеевич, проинформируйте коллег, значит, что касается суточного потребления, остатка лимита перетока и других вопросов, связанных с энергетикой. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада инапынҵақәа назыгӡо Зураб Багаԥшь иазгәеиҭеит, макьана ахьҭа ахьыҟам иабзоураны афымцамч иамоу ақәыӷәӷәара анормаҿы ишыҟоу, аха ахьҭа ҟалар уи ишазҳауа. Иара иазгәеиҭеит, Урыстәылантәи иҳау афымцамч алимит аҟынтәи иаанханы ишыҟоу 100 миллион киловатт-сааҭ. Ас ҳашцо ҳцалар, ҳтәылаҿы иҟоу сааҭла алашара арцәара ҳаҟәыххоит амза 23 мамзаргьы 24 рзы ҳәа азгәеиҭеит Зураб Багаԥшь. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ аҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган излалҳәаз ала, 2023 шықәса рзы Урыстәылантәи афымцамч ҳауразы макьаназы аилацәажәарақәа цоит. Иара убас аилатәараҿы амаининг азы амыругақәа рхархәара азҵаатәы иалацәажәеит. Иазгәаҭан аферма дуқәа раасҭагьы урҭ ахатә ҩнқәа рҿы иргылан ишрымоу, ралкаарагьы еиҳа ишыуадаҩу, аха афымца еихшарҭақәа рҿы ақәыӷәӷәарақәа рыла ишубарҭоу урҭ аус шыруа. Убасгьы атәыла ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәаза Аҟәа шьаҿа-шьаҿалатәи аҿиаразы амастер-план аӡыргара. Апроект-сметатә шәҟәқәеи амастер-плани аус рыдызуло аинститут Лена Р проект ахаҭарнакцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Бадра Гәынба иазгәеиҭеит ари обиект аус аруразы апроект акыр ишыхадоу, уи анагӡашьа Аслан Бжьаниа ахылаԥшра ҷыда шаиҭо, аҳаирбаӷәаза ианаамҭои, хаҭабзиара ҳаракылеи аиҭашьақәыргылара шхымԥадатәиу. Уи анаҩсгьы Бадра Гәынба азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа злахәыз аилатәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа. Азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа Бадра Гәынба изеиҭарҳәеит Аслан Бжьаниа напынҵас ириҭаз ахьынӡанагӡоу. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба дазааҭгылеит амҩаҿы ашәарҭадара аԥҵаразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Иҳәеит ареидқәеи маӡалатәи апатрули алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Аилатәараҿы азинхьчаратә усбарҭақәа адҵас ирыҭан ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа реиҿкаараан ашәарҭадара ахылаԥшра гәцара аркырц. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит ауаажәларра рыбжьара арезонанс змоу ашьауӷатә усқәа рыҭҵаара шымҩаԥысуа. Иара убас иазгәеиҭеит аҵарҭыша агаразы аусбарҭатә усқәа ԥхьаҟагьы аԥсуа телехәаԥшреи Абаза ТВ-и рыла ишыддырбало. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба усутә визитла Москва дыҟоуп. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аиҳаб ҿыц Алхас Кәыҵниеи аколлективи еиԥылеит. Инал Арӡынба иқәгылараан инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны амилаҭтә интересқәа рымҩаԥгара алзыршо центрны иҟалар шакәу ацҳаражәҳәарҭа. Аԥсны Ахада дахылаԥшлоит уи аусура. Убри аҟнытә ҳара ҳақәгәыӷуеит ари аусбарҭа аусура аҩаӡара шьҭыҵып ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Ахаҭарнакра аиҳаб ҿыц Алхас Кәыҵниа иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны Ахада ииҭаз агәрагара. Иазгәеиҭеит аколлективи иареи қәҿиарала аус еицыруп ҳәа агәыӷра шимоу. Аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусураҿы иалагало аԥкрақәа аанкылахоит ԥхынҷкәын мза 21 руха ҵхагәаны инаркны. Абри азы адырра ҟанаҵоит анаплакы апресс-маҵзура. Аԥкрақәа аԥыххоит Урыстәылантәи иаауа ацәаҳәа ҳаракы Ԥсоу 220 киловатти Гьачрыԥшь 110 киловатти русураҿы. Аха убри аан аԥкрақәа шыҟац иаанхоит ацәаҳәа ҳаракы Шьешьелеҭ 1-и иара убас Шьешьелеҭ 2-и русураҿы. Џьвартәи аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара шьҭыҵаанӡа. Лыԥсҭазаара далҵит афилологиатә наукақәа ркандидат, ажурналистика акафедра адоцент Асмаҭ Ражден-иԥҳа Гәымба. Зыҭҵаарадырра хырхарҭала иҭбааз аҵарауаҩ аҭоурых иазынлыжьит хәы змаӡам аусумҭақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵарауаҩ лнапы злакыз зегь реиҳа лгәы иҵхоз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аҩыра аҿиара аҭоурых. Ари ашәҟәы аиԥш зеиԥшу Аԥсны иҭымҵӡацт. Ас ирҵауланы ари атема азааҭгылара зылшаз, уи аҭоурых кыр шықәса иҭызҵаауаз, иазааԥсахьоу Асмаҭ Ражден-иԥҳа Гәымба лоуп. Аҩыра аҿиашьа аҭоурых афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат лзы, жәаҳәарада, ари атема есқьынгьы аинтерес аҭан. Ажурналистика акафедра астудентцәа ирылҭоз адыррақәагьы уи атемақәан изыдҳәалаз. Асмаҭ Ражден-иԥҳа лнаукатә ҭҵааратә дырра даараӡа иҳаракын. Иара убас лырҵаҩратә баҩхатәра дышқәыԥшӡаз аспирантура дҭалеит. Ленинградтәи аҳәынҭқарратә институт культуры ҳәа хьӡыс измаз усҟан. Қәҿиарала далгеит аспирантура 1991 шықәса рзы. Иара убри ашықәс азы илыхьчеит лкандидаттә диссертациа. Иҭылҵаауан аҩыра аҭоурых, ахаҳә ҩыра ҭылҵаауан, иара убас иҭылҵаауан адыргақәа рҩыра. Ари даараӡа аинтерес зҵаз теман ла лзыҳәан, аԥсуа науказгьы аинтерес зҵаз темоуп. Абри аусумҭаҿы иалылхыз аҵарадырра методика иара наҟ-наҟ ахәшьара ду арҭеит анаука аусзуҩцәа. Амонографиақәа жәба авторс ирымаз Асмаҭ Гәынԥҳа зегь раасҭа лгәы ззыбылуаз азҵаарақәа рыҭҵаара лҽазылкуан. Убас лкандидаттә диссертациагьы азкын Аԥсны ашәҟәҭыжьра аҭоурых. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лили Ҳагԥҳа иазгәалҭоит, инҭырҳәцааны иҭҵааз аусумҭагьы ианылаз аинформациа Аԥсны аҭоурых азы хәы змаӡам акәны ишаанхо. Шәа шәазхәыц, 1921 шықәса инаркны 81 шықәса ирыбжьанакыз аамҭа азыҳәан абри аус еиҿкаашьа. Уи ауаҩы ус, уиаҟара иҵаулан дазымхәыцыр, уиаҟара ҵакы амамшәа ауаҩы ибоит, ашәҟәы ҭрыжьуазар иҭрыжьуаз, хыԥхьаӡара, уи амацара акәӡам иҟоу, ари ҭоурыхуп. Ари ҳаԥсадгьыл иаҭоурыхуп, аԥсуаа рҭоурыхуп. Убри аус бзианы еиҿкаазар, ҳара милаҭла, ҳмилаҭ маҷзаргьы хыԥхьаӡарала, егьырҭ, уи аганахьалагьы аӡә иашьҭахь ҳамгыло аҭоурых аҿы ҳашьҭа наҳҵаратәы ҳҟалеит. Книга народов СССР ҳәа иҟаз аҟны, абри лусумҭа ашьҭахьоуп убра аԥсуаа рҟны абри аус шеиҿкааз ҳәа изҳәо аинформациа аныҟала. Лили Ҳагԥҳа илгәалашәоит, илзааигәаз лҩыза лзы акыр шаҵанакуаз ажәлар рҟазара азырԥшуа, ахәыршәаҳәара аиҿкаашьа аҭҵаара. После смерти папы остался архив его. Ну, я взяла на себя эту ответственность и решила, значит, разобрать этот архив. Поскольку я не музыковед, нотный материал остался абсолютно нетронутым. Когда я, значит, собирала материал о папе, изучала его, я обратила внимание, что среди этих материалов имелись 10-15 газетных вырезок жёлтеньких. И тут ко мне, значит, пришла такая мысль, что здесь неполный материал, надо обязательно его дополнить. Я сама, значит, по своей инициативе подняла всю периодическую печать, все газеты и журналы, начиная с 46-го года. И, кроме того, вот, значит, четыре книги о папе издано. Лара иҭылҵаауа далагеит аҵаралашара акультура иадҳәалаз зегьы. 20-25 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа аԥылҵеит. Еицырдыруаз композитор, ажәлар оумакала ирҭахыз Ражден Гәымба иԥҳа лакәын, уи ишьҭрагьы хәыҷык ишьҭылхит. Избанзар, уи ашьҭахь дызлагаз абри амузыка аганахьала, абри ашәаҳәара, ахор, убри еиҿкаашьа, убырҭ даара дрызхьаԥшуан лара, ус алафны илҳәалон, егьиуан, я не могу петь и танцевать, как папа, аха иара ииҭахыз зегьы ажәлар рҟазара. Шәа шәазхәыц, убри зегь ӡырнагоит ажәлар рҟазара. Убри лхы-лгәы азышьҭны еснагь даҿын, хьаас илыман, нас ишыжәдыруа еиԥш, лан дыԥсыуаӡамызт азыҳәаны. Абри аԥсышәала ацәажәара лцәыуадаҩын, убри убыс хьаас илыман Асмаҭ, бара уи нас ус иҟалеит, аха егьирахь бызҿу зегьы бмилаҭ рӡыргароуп. Убри уиаҟара хьаас иҟабымҵан. Убри аганахьала даара ирацәаны аԥсуа милаҭ ӡырылгеит. Асмаҭ Гәынԥҳа лыжәлар рхьаа лхьан, лыԥсҭазаара зегьы ззылкыз лмилаҭ аҭоурых аҭҵаара ауп. Еиҵагылоу абиԥарақәа рзы хәы змаӡам аҭҵаарақәа лҭынхеит. Убриаҟара дыгәраган, убриаҟара дҩыза бзиан, убриаҟара дызҿыз аус пату ақәылҵон, убри дазҿлымҳан. Даараӡа ҟазшьа бзиа лыман. Лара аҭаацәа бзиаҿы дааӡан, аинтеллигент ҭаацәа ҳәа ззуҳәо ани аби драаӡеит. Убри лнубаҳалон лыԥсҭазаараҿы, лыҟәымшәышәра, лҟазшьа хаа, ауаҩы дизыразын, лҩызцәа бзиа лбон, пату рықәылҵон, лколлегацәа даараӡа дырзааигәан. Жәаҳәарада, Аԥсны аҭҵаарадырразы ас еиԥш иҟаз аҵарауаҩ лыԥсҭазаара алҵра ицәыӡ дууп. Аха еиҳараӡакгьы дыздыруаз ргәаҵаҿы даанхоит уамашәа иҟәымшәышәыз, агәыҩбареи ахӡыргареи змамыз уаҩны. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит акандидаттә диссертациақәа рыхьчара. Аусумҭақәа равторцәа Мадона Плеиԥҳаи Инал Гыцбеи иаздырхиаз адиссертациақәа афольклори алитературеи ирызкын. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Акандидаттә диссертациа ахьчара иалагаанӡа минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит афилологиатә наукақәа ркандидат Асмаҭ Гәымԥҳа. Анаҩс ииасит аусмҩаԥгатә хадахьы, аԥсуа нашанатә лакә амаҭәартә дунеи. Абри атема ауп изызкыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырратә усзуҩ, аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбы Мадона Ԥлиаԥҳа лкандидаттә диссертациа. Аусумҭа хықәкы хадас ишьҭнахуеит аԥсуа нашанатә лакәқәа ртекстқәа реилазаараҿы ицәырҵуа асиужет аҿиара иацхраауа амаҭәарқәа ҵакылеи досу инарыгӡо арҿиарақәеи рыла еихшаны асистематә ҟазшьа рыҭара, ажәар рзышьақәыргылара. Аусумҭа аҭҵаарадырратә напхгаҩы, академик, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Ҳәарада, аԥсуа лакә иазку азҵаарақәа ҭырҵаахьеит инагоу аԥсуа лакәҵааҩцәа Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиба. Сара хаҭала стема зызкыз амаҭәарқәа роуп, аԥсуа нашанатә лакәқәа рҿы амаҭәарқәа рцәырҵшьа, рыҿиашьа. Ари нас ихыҭҳәаау акы акәушәа уахәаԥшуеит, аха иара уагәылалан аҭҵаара уаналагалак иубоит аԥсуа традициақәа шырныԥшуа. Адиссертациатә усумҭа ҩуп, иагьынагӡоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәшаҟны. 10 шықәса инарзынаԥшуа Мадона Ԥлиаԥҳа ари атема ҭылҵаауан, аус адылулон. Интернет хархәарагақәа даараӡа акыр схы иасырхәеит, иара убас Аԥсны анҭыҵ, иахьынӡалшоз акырынтә библиотекақәа рҿы сцаны аус зуан, убас нас аҭҵаарадырратә напхгаҩы аҭҵаарадырратә литература аганахьала даараӡа сеиҿикааит, уи даараӡа сарманшәалеит аусумҭаҩраҿы, арҭ зегьы цхыраагӡа духеит сусумҭа аҵыхәтәанынӡа анагараҿы. Ахархәара рыҭан Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр архив аҿы иҵәаху амифологиатә, аетнографиатә материалқәа, урҭ ирышьашәалоу Аԥсни Ҭырқәтәылеи автор ианылҵаз анҵамҭақәеи. Иара убас аҵарауаҩ лхы иалырхәеит 100 инареиҳаны Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа афольклори аетнографиеи рыҭҵаара знапы алаку аҵарауаа русумҭақәа. Адиссертациатә хьчарахьы иаашьҭын аҳәынҭқарратә университет аҟынтә ахҳәаа. Лыҭҵаашьатә принцип ахә ҳаракны иушьартә иҟоуп, аха иазгәаҭатәуп акык-ҩбак агхаԥхақәа. Адиссертациатә усумҭаҿы иаҭахын алакә фырхаҵа дызусҭоу иҵегь инарҭбааны аҳәара. Ахархәара зыҭоу аетнографиатә материал хыԥхьаӡарала иҵегь ирацәазар ҟалон, насгьы аҿырԥштәқәа рыҟны дара ахьынтәиаагоу алакә ахьӡ арбазар бзиан. Ус шакәугьы, Мадона Фрикан-иԥҳа Ԥлиа лдиссертациатә усумҭа иалаҳкааз агхақәа аусумҭа иамоу аҭҵаарадырратә ҩаӡара рзеицакуан. Мадона Ԥлиаԥҳа лофициалтә оппонентс дықәгылеит афилологиатә наукақәа рдоктор Валентин Кәаӷәаниа. Аусумҭа актәи ахы иаҵанакуа аҩбатәи апараграф афырхаҵа иҭахара атәы зҳәо амаҭәарқәа иҵегь арҭбаара, арҵаулара аҭахын сгәахәуеит. Адиссертациаҿы инарҭбааны ирызхьаԥшуп аурыс фольклорҭҵааҩцәа русумҭақәа. Уи заӷьаҟамоуп, автор атеориатә литература бзианы ишылдыруа дырҵабыргуеит. Амала, урысшәала иаагоу ахьарԥшқәа, цитатақәа, маҷк ирацәоушәа збоит, урҭ рыхәҭак аԥсшәахь еиҭаганы, ма хатә ажәала иҳәазаргьы ауан. Сгәанала, аусумҭаҿы маҷк иадамзаргьы иазааҭгылатәын дзыхцәажәо, нашанара зуа амаҭәарқәа рҵакы, алакәтә епос аестетикатә функциақәа шьақәзыргыло сахьаркыратә маҭәахәқәак раҳасабалагьы. Анаҩс Мадона Ԥлиаԥҳа афилологиатә наукақәа ркандидат ҳәа аҩаӡара лыхҵаразы абжьыҭара мҩаԥган. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиаҿы аметафора аиҿарԥшра, аепитет, абас ахьӡын адиссертациатә хьчарахьы инагаз Инал Гыцба иусумҭа. Адиссертант аҭҵаарадырратә напхгаҩыс димоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Уасил Аҩӡба. Аусумҭаҿы ахархәара рызуп 150 инареиҳаны аԥсуеи аурыси аҳәаанырцәтәи аҵарауаа русумҭақәа. Иааидкыланы адиссертациа 201 даҟьа ыҟоуп. Баграт Шьынқәба ипоезиаҿы аметафореи аиҿарԥшреи аепитети рхархәашьақәеи рыҿиашьақәеи ирызку хазы игәы усумҭа ыҟамызт. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа иргәылоу аметафореи аиҿырԥшреи аепитети рыҭҵаараан иааԥшит иҵегь изызхьаԥштәу азҵаарақәа шыҟоу, иаҳҳәозар, актәи. Имаҷуп хықәкыла арҿиаҩцәа рсахьаркыратә бызшәа ҭҵаарала зыӡбахә ҳәоу асахьаркыратә цхыраагӡақәа ишьҭыркаар зылшо аҷыдарақәа аазырԥшуа алкаақәа. Аҩбатәи, алитератураҭҵаараҿы атрадициатәи, автортәи ҳәа асахьаркыратә хархәагақәа реилыргара апринцип ала аепитетқәа ирызнеиуеит, аха уи апринцип аметафореи аиҿырԥшреи рыдҳәалангьы азхьаԥшра зҭаху акоуп. Ахԥатәи, Ҷыдала нап адкылатәуп еилашьу атропқәа рыҭҵаара. Инал Гыцба иофициалтә оппонентс дықәгылеит афилологиатә наукақәа ркандидат Ҭали Џьапуаԥҳа. Аусумҭа аџьабаа ду адбалоуп. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа зегь ҳазлацәажәо аусумҭа автор илаԥш иҵакуп. Урҭ рхыԥхьаӡарагьы идыруеит, 379 ауп. Адиссертациа иааигоит апоет ирҿиараҿ ахархәара змоу аиҿырԥшрақәеи аепитетқәеи рхыԥхьаӡарагьы. Иџьоушьаратәы иҟоуп, иашаҵәҟьаны ацитатақәа аазгар аамҭа агоит, ацифрақәа ҳаиҭоит, абриаҟара епитет ыҟоуп, абриаҟара еиҿырԥшра ыҟоуп, абриаҟара аметафора ыҟоуп ҳәа. Ари иаанаго автор шаҟа иҵауланы, инагӡаны иҭиҵааз ауп. Аха, са сгәы иахьызшьуа, ма иааимгар акәын ацифрақәа, ацифрақәа анааига, адиссертациа иацзар акәын аԥшьы. Аԥшьы ацымзар, сара иара иажәа баша агәра згароума? Исиҭароуп убри сызлаирҵабыргуа аԥшьы. Сгәы иаанагоит, уи арҭ ацифрақәа адиссертациаҿ зынӡа иҟамзар ҟалон. Аха ианыҟаиҵа, уашьҭантәи аҭыжьраан, ианҭижьуа хымԥада иацзароуп аԥшьы. Аҵыхәтәаны адиссертант афилологиатә наукақәа ркандидат ҳәа аҩаӡара ихҵаразы абжьыҭара мҩаԥган. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Адыгеиа ҳҭнықалақь Маиҟәаԥ имҩаԥысуан зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла акубок агаразы аицлабрақәа. Зыкапантә категориа 70 кьыла иҟаз рыбжьара даиааит Гәдоуҭатәи аспорт школ ааӡамҭа Инар Кетиа. Уи Аԥсныҟа даныхынҳә ишиԥылаз иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Иқәреи аҭәымшьареи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны ақәҿиарақәа ааирԥшхьеит Инар Кетиа. Ҳреспубликанцәа зегьы еицырдыруа азыҟаҵаҩ Зука Бениа иааӡамҭа ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәылеи Европеи адунеи дырчемпионхахьеит. Уажәтәи ииааира идырныҳәаларц ааԥхьара иҭан Гәдоуҭа араион актив реизара ашҟа. Аспортсмен қәыԥш иқәҿиара идырныҳәалоит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәеи араионтә еизара ахантәаҩы Валери Малиеи. Уара уԥсынҵры духааит. Ари уаныхәыҷыз, удыруаз, заҟантәи еибаҳҳәахьаз, иҵегьы ухәыҷны абра уанцоз, ҩыџьа-хҩык рыхьӡ аарылкааны ус ирҳәоит атренерцәа. Абри акьылҵуеит, абри акьылҵуеит. Иааиҳәаз рызегьы ҟаҵо уаауеит, ухәбатәы уақәҵаны унеи, иҵегьы уцоит, алшара уманы, уаԥсынра уагымкәа, абзиара уманы, Анцәа уаиҵаа, ҽаанбзиара умеи. Ҳанеицәажәоз Инар Кетиа дырзааҭгылеит Маиҟәаԥтәи иқәгылареи анаҩстәи ипланқәеи. Быжь-командак ҳаҟан ҳара, сара Москвазы сықәгылон, командаҿы 10-ҩык ықәгылон, сара 70 килограмм сықәԥон. Са сықәшәеит Красноярски аҷкәын, уи ҳаиқәшәахьан Урыстәыла ачемпионат ахацәа рҿы знык, убра иара дысиааихьан, ҵыԥх акәын уи, аха сара уажәы алшара сылшеит, аиааира ааныскылеит иҿы актәи асхватка. Нас аҩбатәи Осетиантәи Осетиа акоманда аҷкәын сиқәшәеит, уагьы аиааира ааныскылеит. Ахԥатәи аҭыԥ азы ҳа ҳанықәгылоз, акоманда Чечнянтәи ҳақәшәеит, убрантәигьы аҷкәын убри ззықәԥоз даара дыбзиан, убрагьы аиааира ааныскылеит. Уажәы ара аҩны сыҟоуп, аҩны сҽазыҟасҵоит абыржәы, аныҳәқәа аисыр, абри ашықәс исыр, Владикавказҟа сцоит аҽазыҟаҵара, абри январ нанҵәо Ярыгински турнир, убра схаласырхәып ҳәан сгәы иаанагоит. Иааӡамҭа дизгәдууп азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Хышықәса ракәын ихыҵуаз, ашколахьгьы дымцаӡацызт. Уи ахԥсҭоуп, иаҳәшьа длыманы длеит ара, убра. Ас аҷкәынцәа рызегьы рҽазыҟарҵон, егьиуан. Иқәлацәагьы, ҳаиқәмарра ианалагагьы дгәасҭан сара. Нас арахь умар ҟалаӡомызт ҳан, уи нахыс уа ҩышықәсаҟа ҳаҟан, нас арахь Гәдоуҭаҟа ҳаиаст. Абри абаҩхатәра аӡыхь еиԥш еиҵыхтәуп рҳәоит аԥсуаа, абри абаҩхатәра еиҵыхзар иҵегь ақәҿиарақәа еиԥшым ҳәа иугәыӷуо? Ҳазегь ҳаиқәгәыӷратәы дауп иара, аха акзаҵәык иҟоу иара иоуп аус злоу, дмаашьаӡакәа. Уажәы иахьа иҭагылазаашьа убас иҟоуп. Аашьарагьы идырӡом, Азмурхь дыҟан, дааима, Сельмахь дыҟан, дааима, аҽныҵәҟьа дааны, ма аҩра далагоит, ма атренировкақәа рҿы иҽагьирхаӡом, дмаашьаӡакәа даҿуп. Иахьа мацара акәӡам, Урыстәыла далашьҭеи уи хәба-фба шықәса ҵуеит, аха иахьагьы уа дыҟоуп иара, Урыстәыла акоманда азыҳәан дықәдыргылоит. Изеиӷьаҳшьап иааиуа ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы Красноиарск иҟало Иван Иарыгин итурнир аҟны Инар ақәҿиарақәа. Инвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 3 8, ҽынла 8 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.